Hello everyone, welcome to Medical Dose. म चाहिँ अपेक्षा भट्टराई फ्रम नेपाल कलेज अफ मेडिकल साइन्सेस र आजको हाम्रो टपिक हो ग्लुटियल रिजन। ग्लुटियल रिजन यो चाहिँ एउटा यस्तो रिजन हो जुन कतादेखि कता एक्सटेन्ड गर्छ भन्दाखेरि इट एक्सटेन्ड्स फ्रम अबभ इलियाक क्रेस्ट टु डाउन ग्लुटियल फोल्ड। माथि इलियाक क्रेस्टदेखि ग्लुटियल फोल्डसम्म एक्सटेन्ड गर्छ ग्लुटियल रिजन। सो ग्लुटियल रिजन इट extends from iliac crest above to gluteal fold below र ग्लुटियल रिजनमा एउटा चाहिँ सुपरफिशियल फेसिया, यसको सुपरफिशियल फेसिया चाहिँ एकदमै हेभिली लेडन हुन्छ फ्याटबाट। इट इज हेभिली laden with fat र यो चाहिँ स्पेशली ट्रू होल्ड गर्छ इन केस अफ फिमेल्स। सो सुपरफिशियल फेसिया इज हेभिली लेडन विथ फ्याट र यसको मसल्सहरू हेर्ने हो भने मसल्स अफ ग्लुटियल रिजन। मसल्स चाहिँ के हुन्छ भन्दाखेरि देयर आर मेन मसल्स लाइक ग्लुटियस, म्याक्सिमस, ग्लुटियस Medius, Gluteus Minimus, अर्को एउटा हुन्छ Pyriformis जुन चाहिँ इट इज द की मसल अफ द ग्लुटियल रिजन। त्यस्तै गरी अरू मसल्सहरू पनि प्रेजेन्ट भएको हुन्छ लाइक सुपेरियर एन्ड इन्फेरियर जेमेलाई, त्यस्तै गरी ऑब्ट्युरेटर इंटर्नस, अर्को हुन्छ ऑब्ट्युरेटर एक्सटर्नस, र टेन्सर फेसियल लाटा पनि प्रेजेन्ट भएको हुन्छ ल्याटरल साइडमा है त। टेन्सर फेसियल लाटा, यो टेन्सर फेसियल लाटा चाहिँ इट ओरिजिनेट्स फ्रम द इलियाक क्रेस्ट र इन्सर्ट हुन्छ इलियोटिबियल ट्र्याक्टमा गएर इन्सर्ट हुन्छ है टेन्सर फेसियल लाटा। र यसको नर्भ सप्लाई इज बाई सुपेरियर ग्लुटियल नर्भ र इट इज अ एक्सटेन्सर एट द नी जोइन्ट। सो लेट्स गो इन्टु द मेन मसल्सहरूको बारेमा डिस्कस गर्छौँ हामीले, सबै गर्दैनौँ। मेन मसल्स र फर्स्टमा मेन मसल इट इज द Gluteus Maximus. Gluteus Maximus चाहिँ एउटा लार्ज मसल हो। इट इज अ पावरफुल मसल जसले चाहिँ इट कभर्स द पोस्टियर सर्फेस अफ द पेल्भिसलाई कभर गरेको हुन्छ। दिस इज द Gluteus Maximus विच इज लार्ज अनि यसले चाहिँ पुरै पोस्टियर सर्फेस अफ द ग्लुटियल रिजनलाई कभर गरेको हुन्छ। सो बिफोर गोइङ इन्टु द ओरिजिन हामीले फर्स्टमा हिप बोन हेरौँ। यसको बारेमा हामीले डिटेलमा स्टडी गरिसकेछौँ हिप बोनको टपिकमा। यसमा चाहिँ फर्स्ट दिस इज द हिप बोन। यो हिप बोनको माथिपट्टिको यो फ्लेयर्ड पार्ट दिस इज द इलियम, दिस ब्लू कलर इज द इस्कियम एन्ड अगाडिपट्टिको एन्टेरियर पार्ट दिस इज द प्युबस। इलियममा हेर्ने हो भने इलियमको ग्लुटियल रिजनमा वान क्यान सी दिस लाइन्स, ग्लुटियल लाइन्स। यो चाहिँ ग्लुटियल लाइन्स हो। सो भन्दा पछाडिपट्टिको यो लाइन दिस इज द पोस्टेरियर ग्लुटियल लाइन, दिस इज द posterior gluteal line। त्यस्तै गरी पोस्टेरियर ग्लुटियल लाइन पछि यहाँ अर्को लाइन पनि प्रेजेन्ट भएको हुन्छ। यो लाइन दिस इज द एन्टेरियर ग्लुटियल लाइन, दिस इज एन्टेरियर ग्लुटियल लाइन र अर्को लाइन तलपट्टि प्रेजेन्ट भएको हुन्छ दिस इज द इन्फेरियर ग्लुटियल लाइन, दिस इज इन्फेरियर ग्लुटियल लाइन। सो पोस्टियर ग्लुटियल लाइन र एरिया बिहाइन्ड द्याटबाट यहाँबाट आउँछ हाम्रो ग्लुटियस म्याक्सिमस। मसलको ओरिजिन हुन्छ बिट्विन द एन्टेरियर ग्लुटियल लाइन र पोस्टियर ग्लुटियल लाइनको यहाँबाट चाहिँ ग्लुटियस मिडियस मसलको ओरिजिन भएको हुन्छ र बिट्विन द इन्फेरियर ग्लुटियल लाइन र एन्टेरियर ग्लुटियल लाइन यहाँबाट चाहिँ आउँछ हाम्रो ग्लुटियस मिनिमस मसल। सो लेट्स सी, यो चाहिँ हाम्रो ग्लुटियस म्याक्सिमस मसल भयो। यसको ओरिजिन हेर्ने हो भने यसको इट ओरिजिनेट्स फ्रम द इलियाक क्रेस्ट, माथि इलियाक क्रेस्टबाट, त्यसपछि पोस्टेरियर ग्लुटियल लाइनबाट
iliac crest, posterior gluteal line, त्यस्तै गरी aponeurosis of erector spinae muscle, dorsal surface of the sacrum, यो चाहिँ sacrum को lower part of the dorsal surface बाट originate भएको हुन्छ, side of the coccyx बाट originate भएको हुन्छ, from sacrotuberous ligament र fascia covering gluteus medius, यसबाट चाहिँ हाम्रो gluteus maximus को origin भएको हुन्छ. It is very important muscle है, एकदमै important हुन्छ, एकदमै important छ, especially in the spotters. र त्यसपछि यसको insertion चाहिँ कता हुन्छ भन्दाखेरि insertion हुन्छ greater part को insertion चाहिँ it is inserted into the iliotibial tract, 3/4 चाहिँ iliotibial tract मा गएर insert हुन्छ भने अरु अलिकति part चाहिँ it gets inserted into the gluteal tuberosity मा गएर insert हुन्छ 1/4 part. Origin चाहिँ हाम्रो posterior gluteal line र area behind that र aponeurosis of erector spinae, sacrum, coccyx हरुबाट यसको origin भयो. Insertion चाहिँ iliotibial tract र gluteal tuberosity मा भयो है त. So यसको nerve supply हेर्ने भने nerve supply, its nerve supply is by the inferior gluteal nerve, जसको root value is L5, S1 र S2 चाहिँ यसको root value हुन्छ र यसको action हेर्ने भने its action is it is the chief extensor of thigh at hip joint मा यो चाहिँ chief extensor हुन्छ र it also causes lateral rotation. जब हामी बस्छौं, when we sit our hip is flexed हुन्छ. जब when we stand up our hip is extended. So this gluteus maximus muscle ले चाहिँ के गर्छ, it helps in rising from the sitting position. यसले चाहिँ extension, as it is a chief extensor, it helps in rising from a sitting position मा help गर्छ. So this was about the gluteus maximus. यो थियो gluteus maximus. हाम्रो next important muscle, it is gluteus medius. Next muscle, it is the gluteus medius muscle. Gluteus medius muscle, यो चाहिँ एउटा fan shaped muscle हो. It is a fan shaped muscle. यो चाहिँ एउटा fan shaped muscle हो र अघि हामीले डिस्कस गरिसक्यौं. This originates, यसको origin चाहिँ कताबाट हुन्छ भन्दाखेरि from the ilium, gluteal region of the ilium, between the anterior and posterior gluteal lines, between the anterior र posterior gluteal line. फेरि हेरौँ है, यो चाहिँ हाम्रो के थियो, anterior gluteal line थियो, यो चाहिँ posterior gluteal line थियो. यसको एरिया यहाँबाट चाहिँ हाम्रो gluteus medius muscle को origin भएको हुन्छ. So this is about the origin. र यसको insertion चाहिँ कता हुन्छ भन्दाखेरि it is inserted into the greater trochanter of the femur मा गएर insert हुन्छ, especially on the lateral surface मा गएर, greater trochanter को lateral surface मा गएर चाहिँ यो insert हुन्छ. So this is the insertion. So this was about gluteus medius. पछि next muscle हाम्रो छ third number मा, there is gluteus minimus muscle. This is the, जब हामीले gluteus maximus लाई बाहिरबाट हटाइदिन्छौं, then we see gluteus medius muscle. जब gluteus medius लाई नि cut down गर्छौं, then we see the gluteus minimus muscle. This is the gluteus minimus muscle. यो gluteus minimus muscle चाहिँ it originates from the area between the inferior gluteal line र anterior gluteal line को यो area बाट चाहिँ gluteus minimus muscle को origin भएको हुन्छ. So this is the origin from the gluteal surface of the ilium between the anterior and inferior gluteal line. र यसको insertion हेर्ने भने it is inserted into the greater trochanter of the femur on its anterior surface मा गएर insert भएको हुन्छ. This was about the gluteus minimus. So हामीले gluteus maximus को हेर्यौं, nerve supply by inferior gluteal nerve र extensor हो थाइको, र gluteus medius र minimus को एउटै छ है, nerve supply र action. So nerve supply of gluteus medius and minimus.
So action पनि एउटै छ है for gluteus medius and minimus nerve supply. Nerve supply, it is done by superior gluteal nerve. Superior gluteal nerve ले चाहिँ यसलाई nerve supply दिन्छ जसको root value it is L4 L5 र S1 चाहिँ यसको root value हो र यसको action चाहिँ के हो भन्दाखेरि action it causes abduction of the thigh. It is a powerful abductor of the thigh. It is a powerful abductor of thigh. Also it causes the medial rotation पनि it causes medial rotation as well. र यसले चाहिँ के पनि help गर्छ भन्दाखेरि to have the it also helps to maintain the balance of the body when opposite foot is off the ground. अब यहाँ हेरमै when somebody walk or run walking or running बेलामा के हुन्छ भन्दाखेरि फुटहरु के हुन्छ it is off the ground. Suppose हाम्रो लेफ्ट फुट चाहिँ ग्राउन्ड भन्दा माथि छ जब लेफ्ट फुट ग्राउन्ड भन्दा माथि हुन्छ सो यहाँ चाहिँ अर्को यो साइडको पेल्भिस चाहिँ के हुँदैन सपोर्टेड हुँदैन र it tends to drop down तर हाम्रो नर्मली चाहिँ पेल्भिस ड्रप डाउन हुँदैन किनभने बिकज अफ द ग्लुटियस मिडियस र मिनिमस मसल अफ द अपोजिट साइड यो ग्लुटियस मिडियस र मिनिमस मसल अफ द अपोजिट साइड यसले चाहिँ के गर्छ भन्दाखेरि इट कजेस एब्डक्सन यसले चाहिँ एब्डक्सन गराएर चाहिँ इट हेल्प्स टु मेन्टेन द ब्यालेन्स यसले चाहिँ ब्यालेन्स इट हेल्प्स टु मेन्टेन द ब्यालेन्स अफ द अपोजिट साइडलाई इट हेल्प्स टु मेन्टेन द ब्यालेन्स सो आई विल रिपिट इट अगेन जब चाहिँ हाम्रो वकिङ र रनिङ कन्डिसनमा के हुन्छ अपोजिट एउटा फुट चाहिँ सपोज हाम्रो लेफ्ट फुट चाहिँ के छ इट इज अबभ द ग्राउन्ड यो ग्राउन्ड भन्दा माथि छ जसले गर्दाखेरि हाम्रो अनसपोर्टेड साइड अफ द पेल्भिस यो पेल्भिस इट टेन्ड्स टु ड्रप डाउन अन्डर द इफेक्ट अफ ग्राभिटीको इफेक्टमा चाहिँ इट टेन्ड्स टु ड्रप डाउन तर हाम्रो नर्मली यस्तो केस हुँदैन नर्मली पेल्भिस त स्टेबिलाइज भएको हुन्छ कसरी हुन्छ भन्दाखेरि अपोजिट साइडको ग्लुटियस मिनिमस र मिडियसले गर्दाखेरि यसले चाहिँ के गराउँछ एब्डक्सन गराउँछ एट द हिप जोइन्ट जसले गर्दाखेरि यो अनसपोर्टेड साइड अफ द पेल्भिस के हुन्छ इट गेट्स स्टेबिलाइज्ड तर when there is injury to the superior gluteal nerve in case of injury to superior gluteal nerve when there is injury to the superior gluteal nerve there is paralysis of gluteus medius and minimus there is paralysis of gluteus medius and minimus जसले गर्दाखेरि one is the person is unable to abduct the person is unable to do abduction at hip joint the person is unable to do abduction at the hip joint जसले गर्दाखेरि during walking running के हुन्छ भन्दाखेरि यो अनसपोर्टेड साइड अफ द पेल्भिस चाहिँ के हुन्छ इट टेन्ड्स टु ड्रप डाउन अब यसले चाहिँ एब्डक्सन गरेको छैन यसले एब्डक्सन नगरिसकेपछि यो जुन फुट माथि छ त्यही साइडको पेल्भिस चाहिँ के हुन्छ इट टेन्ड्स टु ड्रप डाउन ड्यू टु प्यारालाइसिस अफ दिस मसल unable to do abduction at the hip joint यसले गर्दाखेरि during walking or running के हुन्छ unsupported side of pelvis चाहिँ tends to drop down र यसले गर्दाखेरि person walks with a certain एउटा characteristic गेटको तरिकामा person walk गर्छ जसलाई चाहिँ के भनिन्छ भन्दाखेरि lurching gait भनिन्छ एउटा साइडमा ढल्किएर मान्छे हिँड्छ त्यसलाई चाहिँ के भनिन्छ lurching gait भनिन्छ र यो केसमा चाहिँ the sign which is positive is Trendelenburg sign चाहिँ के हुन्छ पोजिटिभ हुन्छ is positive
So this is the condition when there is injury to the superior gluteal nerve. So यसको action चाहिँ, it is powerful abductor of the thigh. Also it helps to maintain the balance of body. It helps to maintain the balance of the body when opposite foot है. हेरौँ है, यहाँको के छ, यो जब यो फुट माथि गएको छ, यो पेल्भिस ड्रप डाउन हुन सक्छ. यसको कारणले अपोजिट साइड अफ द ग्लुटियस मेडियस र मिनिमसको कन्ट्र्याक्सनले गर्दाखेरि बल्ल के हुन्छ, स्टेबिलाइज गर्छ. सो इट हेल्प्स टु मेन्टेन द ब्यालेन्स अफ द बडी वेन अपोजिट foot is off the ground. So this is important. Isko action. It is a powerful abductor and also helps to maintain the balance of the body when opposite foot is off the ground. So this was about Gluteus Medius and Minimus. The next important muscle we have is Pyriformis. Pyriformis चाहिँ एउटा, it is an important key muscle in the gluteal region. यसको origin हेर्ने भने it originates within the pelvis from the pelvic surface of the middle three pieces of the sacrum and also by the upper margin of the greater sciatic notch बाट यसको origin भएको हुन्छ from the sacrum. E-shaped manner मा यसको origin भएको हुन्छ from the middle three pieces of the sacrum and from the greater sciatic notch बाट origin भएको हुन्छ. र insertion चाहिँ, it is inserted into the apex of the greater trochanter मा गएर चाहिँ यो insert हुन्छ. So this is the pyriformis muscle. And it is a key muscle. यसको यो पनि याद राख्नुपर्छ. This is also very important muscle. र यसको nerve supply nerve supply, it is done by the ventral rami of S1 and S2. Ventral rami of S1 र S2 ले चाहिँ यसको nerve supply दिन्छ. र यसको action हेर्ने भने it is the lateral rotator of thigh at hip joint. So it is the lateral rotator of the thigh. र pyriformis चाहिँ एउटा it is the key muscle of gluteal region. यो चाहिँ greater sciatic notch बाट चाहिँ के हुन्छ, पास भएको हुन्छ. सो जब चाहिँ यो greater sciatic notch बाट पास भएको हुन्छ, यसको माथिपट्टि कुनै certain structures हुन्छ, like there are certain structures जुन चाहिँ gluteal region बाट it pass through the greater sciatic notch and enter the gluteal region. So there are certain structures which enter the gluteal region by passing through the greater sciatic foramen, and some of those structure it lies above the pyriformis, some lies above the pyriformis and some lies below the pyriformis. So structures, so let's see the structures passing through greater sciatic foramen. Your greater sciatic foramen बाट चाहिँ the certain structures enters the gluteal region. From the pelvic region it enters the gluteal region है त. Greater sciatic foramen यहाँ चाहिँ एउटा, this one is the greater sciatic foramen. Pelvis बाट आउने structureहरू gluteal region मा enter गर्छ via this foramen. So यसलाई चाहिँ we also call gateway of the gluteal region. Greater sciatic foramen. Above pyriformis we have superior gluteal nerve and vessels र below the pyriformis we have below the pyriformis धेरै structures present भएको हुन्छ है त. यहाँ चाहिँ देखेछ sciatic nerve, देखेछ inferior gluteal nerve र artery देखेछ,
र माथिपट्टि we have superior gluteal nerve and artery. So this is the pyriformis जुन चाहिँ key muscle भयो. So above superior gluteal nerve and vessels, below that there is inferior gluteal nerves and vessels. त्यस्तै गरी अर्को हुन्छ sciatic nerve. This sciatic nerve, it is the thickest nerve of the body. It is the thickest nerve of body. Sciatic nerve भयो. त्यसपछि अर्को हुन्छ posterior cutaneous nerve of thigh. Posterior cutaneous nerve of thigh. अर्को हुन्छ nerve 2 quadratus femoris. त्यसपछि हुन्छ pin structures. PIN pin structures हुन्छ. For P there is P बाट pudendal nerve. I बाट internal pudendal vessels. र N बाट there is nerve to obturator internus. So these are the structures which are lying below the pyriformis and above the pyriformis. So हामीले चाहिँ यहाँ important चाहिँ superior gluteal nerve र vessels भयो, inferior gluteal nerve, sciatic nerve अनि pin structures are important भयो. We have to know about the pin structures. यो pin structures चाहिँ it actually enters the perineum. पछि चाहिँ perineum मा enter गर्छ. So पहिला चाहिँ यिनीहरु pelvis मा arise हुन्छ. Pelvis मा arise भइसकेपछि now they have to enter the perineum, but they cannot enter the perineum as such. यसरी enter गर्न सक्दैन because of the presence of the pelvic diaphragm. Between the perineum र pelvis there is pelvic diaphragm. त्यही कारणले गर्दाखेरि it first enter the gluteal region via the greater sciatic foramen. त्यसपछि from the gluteal region it then enters the perineum via the lesser sciatic foramen. This is the passage of the pin structures. So this pin structures they enter gluteal region via greater sciatic foramen. It enters the perineum. It enters perineum via lesser sciatic foramen. र यो चाहिँ डाइरेक्टली पेरिनियम बाट तल, यो त पेरिनियम एरिया भयो तलपट्टि, सरी यो चाहिँ पेल्भिस एरिया भयो, तलपट्टि चाहिँ पेरिनियम एरिया भयो. दिस इज पेल्भिस, माथिपट्टिको पेल्भिस, तल चाहिँ पेरिनियम एरिया छ. बट इट क्यानट एन्टर डाइरेक्टली फ्रम द पेल्भिस टु द पेरिनियम किनभने देयर इज अ प्रेजेन्स अफ वान डायफ्राम जसलाई चाहिँ पेल्भिक डायफ्राम भनिन्छ एन्ड इट क्यानट पियर्स थ्रु द्याट डायफ्राम. So pin structures, it enter the gluteal region via greater sciatic foramen and enter the perineum via the lesser sciatic foramen from the gluteal region. So this pin structures, यो चाहिँ हामीले माथि चाहिँ greater sciatic foramen बाट पास हुने structures को कुरा गर्यौं. This pin structures it also passes through lesser sciatic foramen. Lesser sciatic foramen बाट पास गर्छ र हाम्रो चाहिँ यो greater sciatic foramen, it is also called the gateway to gluteal region. Gluteal region किनभने from the pelvis via the greater sciatic foramen the structures can enter into the gluteal region. र lesser sciatic foramen, it is also called the gateway to perineal region. किनभने from the gluteal region via the lesser sciatic foramen the structures can enter into the perineal region.
So this was about the main muscles, pyriformis भयो र gluteus muscles पनि भयो है त. Now let's go towards the other muscles. अरु muscles कुन कुन छ भन्दाखेरि this is the pyriformis भइसक्यो यसको बारेमा. त्यसपछि below the pyriformis there is gemellus superior, त्यसपछि तल चाहिँ gemellus inferior, and between the gemellus superior and gemellus inferior there is one muscle and that is obturator internus muscle. र त्यसपछि below the gemellus inferior there is another muscle, quadratus femoris, quadrilateral जस्तो हुन्छ जसलाई quadratus femoris भनिन्छ. So let's talk about the nerve supply of those muscles. gemellus superior भयो, त्यसको तल चाहिँ हाम्रो के थियो, obturator internus छ हैन, internus छ. त्यसपछि obturator internus को तल we have gemellus inferior र यसको तल चाहिँ we have quadratus femoris muscle छ. र यो दुईटा muscle gemellus superior र obturator internus, यसको nerve supply is by nerve to obturator internus र यिनीहरू दुईटाको gemellus inferior र quadratus femoris को by nerve to quadratus femoris. र यिनीहरू सबै muscle including the pyriformis they are the lateral rotator of thigh. They are the lateral rotator of thigh at hip joint. So this much about the muscles in the gluteal region. Thank you.